Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi-nneɣ, ɣer tedwilt-agi-nneɣ n wass-agi-nni, 18 tuber 2019. I tikkelt nniḍen, s lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ yid-wen dagini bac ad d-nawi kra n yisallen, xas akkenni ur qwan ara ussan-agi-nni, ladɣa ayen icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akk diɣen kra n yisallen yeɛnan tudert-nneɣ dagini di temdint n Tizi Uzzu. Akken teẓram, ass-agi-nni tella-d yiwet n tikli tameqqrant ideg i d-kkan d imyaten neɣ d luluf n yemdanen, akken ṭṭalaben akken ad ibeddel ttawil n leḥkem neɣ le système politique, bac ad ibeddel dagi tmurt-nneɣ, anda kul yiwen ad yaf iman-is, ad yerbeḥ tudert-is dagini di tmurt-is, mebla ma yessaweḍ akka i ttruḥun aṭas n watmaten-nneɣ ttɛicen i tamiwin imxalafen n ddunit, axaṭer dinna ufan ttawilat anda valorisent-ten, rebḥen tamɛict-nsen s leqder, donc bɣan ula d nutni ad d-uɣalen, ula d nutni bɣan ad d-uɣalen ar dagini bac ad ɛicen di tmurt-nsen, u ad xedmen ṛṛay-nsen, akken qqaren, bla ma tucin leryuy n wiyiḍ neɣ s leqder n wagar-aneɣ akkit. Donc, ɣef akka i d-lliɣ tikli-agi, akken ad ibeddel système, neḍmeɛ ad ibeddel s talwit, ula d nekkni neḍmeɛ-it, nettiki deg wayakini. D acu kan, ilaq ad teqqim kan di talwit, di talwit, silmiya, silmiya, akken s-qqaren, pacifique, pacifique, kul yiwen amek i s-yettsemmi, l'essentiel akkagi. Ma neqqel-d, donc, ass-agi tella-d yiwet la marche, nxeddem-awen-id kan akka un montage vidéo, les photos les plus expressives i d-nufa di imeddukal-nneɣ i Facebook, newwi-d tid n Smaɛil, newwi-d tid i d-yeffɣen sɣur la page La Piwi, newwi-d diɣenni sya u sya, Radio n Tizi Uzzu, anda i d-newwi kra n ttṣawer, nxeddem-awen-id une courte vidéo ɣef wayakini, ussan-agi ttawilat ur semmḥen ara ad d-nfilmi, ar zdat, ncallah, ad d-nawi les vidéos animées ar zdat. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ tamezwarut, ihi, d waki d l'événement n wass, ass-agi, d acu i d-yeḍran i lǧemɛa, yella-d waya, tella tẓallit lǧamuɛa, anda ḍelben yimdanen akken ad d-yili lxir ɣef tmurt-nneɣ. D acu i d-yeffɣen deg isalliyen icudden tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, imi had lexbar akini i d-yewwin ɣef ulɛab-nni umi qqaren Kaba Sambu, la Guinée, i d-yerzan ar dakini ɣer temdint n Tizi Uzzu akken ad yexdem les tests, ma twalin ma ad yeɛǧeb i la JSK, i taggara waqila ur teqbilen ara la JSK, ur yeffiɣ ara fell-asen. Donc yeqqel ɣer tmurt-is, ɛla ḥsab akken t-id-tewwi s wudem unṣib la page Facebook n la JSK s yiman-is. Donc Kaba Sambu ur yettili ara di les rangs n la JSK, yuɣal ar tmurt-is. D aya i ma ahat ara yefken tagnit i terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akken ad d-rekrutin, ad d-awin wayeḍ deg umkan-is, ad d-rekrutin win izemren ad iqabel, ladɣa di la défense, akken teẓram la JSK tesɛa aɣbel ameqqran di la défense, neɣ le plus grand problème la JSK au niveau de la défense, xas akken ula d l'attaque, ula d l'attaque, ḍerrunt aṭas les précipitations, anda ur d-ttawin ara iswiyen, ttratin, il y a beaucoup de ratage, donc ayakini akkit mebla ccek ad yuqem, ad ɛiwden tamuɣli fell-as. Tura diɣenni d acu i d-yetteddun gar-aneɣ kra kan n wussan, yetteddu-d temlilit n JSK contre CSC di Qsenṭina, di Stade Ḥemlawi, anda ara d-yilin ɣef lewhi n 6:45 dqayeq, anda neḍmeɛ la JSK ad d-tawi, ad d-terbeḥ, ad d-tuɣal s les 3 points, xaṭer aṭas ayagi i ṣebren les supporters, bɣan ad terbeḥ la JSK bac ad sen-id-terr, ad tteklen fell-as, ad taẓ ar zdat, ur tesɛi ara diɣen iɣeblan am widak-nni i d-yellan zzman, anda txeddem les matchs nuls, tiswiɛin txeṣṣer dakini, u tessaweḍ qrib i teɣli ar la division inférieure, ar la Ligue 2. Donc, ayakini akkit, d aya i d aɣbel, aɣbel ameqqran. Les supporters ttaggaden ad kecmen i temsalt-nni i iɛeddan déjà, ideg i tɛedda la JSK, anda qrib i tṣubb, qrib i tṣubb, aɣbel-nni yettuɣal-d, ayakini ur ilaq ara ad d-yili. Neḍmeɛ akka ciṭuḥ ad d-akin ileɛɛaben, u ad leɛben kter n waya, u ad rebḥen, u ad aẓen ɣer zdat. Donc, ad d-nawi ɣef waya, ad d-nawi diɣen i tella waqila, tella waqila, mačči waqila kan, tella la crise waqila gar la FAF akked la Ligue, la LFP, ladɣa gar Medwar akked kra n yexṣimen-is di la LFP akked la FAF n Zetchi. Aṭas n lehdur i d-yettawin ɣef waya. Ma yella d acu i tettwalim kunwi ɣef wayakini, ma tzemrem ad d-tessiwlem, ad aɣ-id-tinim d acu-t wayakini iḍerrun di gar la FAF d la LFP, aṭas n lehdur icudden ladɣa ɣef terbaɛt, ɣef temlilit-nni gar l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, anda akka teẓram l'USMA ur terzi ara bac ad telɛeb. D ayen ifi la commission de discipline n la LFP tessexṣer neɣ tsanctionner l'USMA avec match perdu plus 3 points de défalcation, c'est-à-dire un match nniḍen ur telɛib, u ad texṣer, ad s-kksen 3 points en plus de ça. Donc, ayakini akkit yessker-d, yernu l'USMA, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, aṭas n les joueurs i yerzan ɣer l'équipe nationale militaire. Donc, normalement, tesɛa lḥeqq bac ad treporti le match akini. Donc, ma tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim ɣef wayakini, u diɣenni ad nfak isallen kan akka s lemɣawla, ma tebɣam ad d-tawim, ur nettɛeṭṭil ara aṭas ass-akini, balak ad nexdem nus n ssaɛa ar ssaɛa maximum. Donc, wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yessiwel, ad d-yawi kan akka rapidement, ur nettɛeṭṭil ara. À tout moment, balak ad neḥbes l'émission. Donc, ad d-nawi, donc, diɣenni, surfet-iyi les répétitions, donc, akini, bzaf cwiya, imi ad ketreɣ fell-as. Ad d-nawi diɣenni, surtout, bɣiɣ ad d-smektiɣ imezdaɣ n temdint n Tizi Uzzu, azekka ad d-tili yiwet l'opération usezdeg dagi n temdint n Tizi Uzzu, aṭas imekwan, les accotements, aṭas kra n les espaces communs, les cités, aṭas imekwan imesxen, amer d lebɣi ad sdaklen iɣallen-nsen akkit ṣṣḥab Tizi Uzzu, neɣ imezdaɣ n Tizi Uzzu, akken ad ssizdgen tamdint akini, uma zeddiget, d ṣṣeḥḥa n bnadem qui est en jeu. Donc, neḍmeɛ azekka ad qwun lɣaci aṭas, d'autant plus que imi t-id-newwi, ula d JSK, elle est concernée parce que tger-d tiɣri di la page Facebook-ines, anda i d-tenna belli ad ttekki, u ad tɛiwen, mačči ad tefk azal n 300 les tickets d'entrée ɣer lestad i wid ara d-yekkin di twizi-akini ara d-ilin dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ihi, neḍmeɛ belli ad d-kkin deg wayakini maximum de personnes bac ad tizdig temdint n Tizi Uzzu. Deg wayen nniḍen, akken teẓram, donc, azekka d ass aneggaru, winat, ass aneggaru, le festival-nni neɣ imi qqaren Tizi Bulles, Tizi Bulles, anda c'est la bande dessinée. Tzemrem ad terzum ɣer la bibliothèque principale de lecture publique i d-yezgan deg umkan n ssuq n zik n temdint n Tizi Uzzu, anda tzemrem ad d-twalim, imi ahat ad d-tafem dinna kra n la bande dessinée, ya tt-id-taɣem, ya tt-icanjim, ya twalim la bande dessinée. Nekkni, nekk la bande dessinée-inu, c'est Pif et Hercule, Placide et Muzo, Blake le Roc, Le Cavalier Inconnu, mačči d yiwet ad t-id-ḥkuɣ. Ɣriɣ-ten akkit, ɣriɣ ula d Les Pieds Nickelés, ɣriɣ, amek i s-qqaren, anwa akkenni akken s-yenna winna ad yecreb aqerruy-is. Donc, neɣra-ten, aṭas i neɣra la bande dessinée, teɛǧeb-aɣ la bande dessinée xir n tilivizyu n tura, xir n wid yettwalin les séries d les films, parce que c'est une lecture, akken yeɣɣaren un roman, d acu il est illustré, donc deg-s ad yetɛellem tutlayt trumit neɣ tegnizit, ça dépend deg wacu i yettwali la bande dessinée akkenni, u diɣenni l'imagination-ines ad tleḥḥu mliḥ, ad tleḥḥu mliḥ l'imagination, ma yettwali amek i ttimajinin akkit les scènes-nni, ad tent-id-dessinin, les bulles, et cetera, et cetera. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, tella azekka d ass aneggaru, 19, u berra n Tizi Uzzu tella tebda ass-akini di tama n Cetras yiwet festival, neɣ ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, la plaque mine, neɣ d tin umi qqaren am ṭumaṭic akkenni, voilà. Ma tebɣam ad terzum ɣer tama n Mectras, anda ad d-twalim leqdic-agi i d-yettwaheggan dinna ɣef sin wussan, ass-agi d uzekka. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Ma tebɣam tura ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ttwaliɣ dihin Salim Amaziɣ, yenna-d plaque mine neɣ ukaki, neɣ ukaki, ur ẓriɣ ara, ẓriɣ amek i s-qqaren, ɛla kulli ḥal, icba-yi-d Rebbi, d ayennat, c'est un fruit, am ṭumaṭic, voilà. Ttwaliɣ Salim Amaziɣ, yenna-d: j'encourage tous les habitants de Tizi Ouzou à faire le volontariat, c'est pour le bien de tout le monde. On espère que notre ville adorée soit propre. Voilà. Yenna-d diɣen: ce que je ne comprends pas, c'est le fait qu'à Tizi Ouzou, les slogans sont en arabe, wagi yewwi-t-id ɣef la marche, yetneḥḥaw gaɛ, u nesɛa yerra merra tutlayt. Bon, ɛla kulli ḥal, c'est le point de vue-inek, a Salim, voilà, nwala wid i d-ikecmen d akk, Ḥakim Lunis, lɛeslama-k, Salim Amaziɣ, Qasi Qasi, Myriam, Fatima Fatima, azul fell-awen merra, wid i d-ikecmen ad d-ikkin yid-neɣ di tedwilt-agi. Ur ttɛeṭṭilen ara, ur ttɛeṭṭil ara, ḍemɛeɣ ad d-tessiwlem rapidement. Aywa, aywa, lɛeslama si Takfarinas. Lɛeslama-k a Takfarinas. Azul a Dda Muḥend. Azul. Ça va? Ça va, aql-aɣ neɛya cwiya a Takfarinas. Voilà, ça va, ça marche. Ça va, globalement ça va, mais voilà, neɛya ciṭuḥ tineggura-yakini. Am yimɣaren. Voilà, mačči am yimɣaren, nekki d amɣar. Am les jeunes. Am les jeunes, voilà, neɛya am les jeunes. Ugar-agi les jeunes i yeɛyan. Les jeunes. Wallah, d ṣṣeḥ. Llan kra n yimɣaren, mais il faut pas croire dɣa, hein. Imɣaren, teẓriḍ a Takfarinas, twaliḍ akustim, ad ixdem akkit, ad izewweq akkit iman-is, akka. Mais ar daxel ay ul, akken qqaren. Voilà, imɣaren ttkompensin s llebsa. Sufli yecbeḥ yerqem, daxel. Daxel mi tedliḍ yerka. Tufiḍ zzin. Yak ça va? Ça va, swal fell-awen. Nettraǧu. Yeqwa waḍu ussan-agi, neɣli ussan-agi, aɣanim-nni ma d-ikker. Yeqwa waḍu. Ah oui, ẓriɣ la dernière fois tenniḍ. Non, mais juste bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq Leqbayel, les supporters de la JSK, il faut pas, c'est pas leɛqel. C'est normal. C'est l'image n tmurt-nni, c'est normal, la JSK, ça marche pas. Ouais. Quand le vrai, xaṭer l'année passée quand même, il y a pas des événements, ussan-agi iɛeddan, ur mačči kif kif. C'est pour ça que la JSK l'année passée, mais aseggas-agi, acu iɛeddan ukli, wala d Rebrab wwin-t lḥebs, tout ça. Alors, c'est normal, c'est l'image n tmurt. La JSK, c'est ça, la JSK, normalement, ma tqeɛɛed tmurt, ad afen iman-nsen, mulac, akka. D ṣṣeḥ. Pas, ilaq ara ɣ-iffeɣ leɛqel. Mais je pense que quand même, arrac-agi i yellan la JSK, ils sont, c'est arraw n tfamilt, c'est des gens qui ruḥen ssin ad xedmen. Xedmen, matalan ma nexṣer lmatch, nexṣer lmatch i d-leḥḥun, mais c'est pas grave. L'essentiel, on est dans la bonne voie. Oui, oui, absolument. D acu kan, meḥsub, llan kra, nnan-ak bezzaf, nnan-ak il y a beaucoup de défaites par rapport à la JSK, amek i nuqem, la défaite-nni n CRB mazal ur tekkis ara deg winnat, deg wulawen. Voilà, c'est par rapport à ça. Mais Dda Muḥend, regarde, le climat n tmurt-nni ur yessefraḥ ara. Amek, il faut voir qu'est-ce qui se passe là. Tamurt ur tessefraḥ ara, medden, c'est normal, la JSK ur tettaf ara iman-is, même les joueurs, moralement, lmux-nsen, ils sont pas bien. Ils sont perturbés. Perturbés. Et voilà, il faut dire ce qu'il y en a. Ilaq ara ad netteffer iṭij s uɣerbal, yeqqar. Mais d acu i ilaqen, c'est normal, hein? D acu i ilaq ad xedmen les supporters bac ad ɛiwden, bac ad ɛiwnen la JSK? D acu i ilaq ad xedmen? Les supporters, ils soient patients. Ilaq ad ṣebren. Oui. Ad ṣebren, ad ṣebren, ad tɛeddi teswiɛt. Oui. Et puis, la JSK deg umkan-is, parce que après, quand même, wigi d-iruḥen, Crif Mellal, Ɛibud, tout ça, l'équipe, ruḥen-d s nniya-nsen, ruḥen-d s idrimen-nsen, ruḥen-d pour faire quelque chose pour la JSK, pour faire de bien pour la JSK. Et lekdeb ad d-yas, ad d-iniɣ nekkini, Crif Mellal, Ɛibud, je sais pas, c'est, usan-d ad sxeṣren. Je pense pas. Parce que de faire quelque chose. Ils sont en train de faire quelque chose. Et malheureusement, tamurt ur tessefraḥ ara. Et avec le acu iḍerrun ukli, c'est normal que ça marche pas. Ilaq ad neṣber. Il faut les encourager et puis c'est tout. Parce que xaṭer, voilà, la Ligue des Champions, ça va être dur. Ça va être dur. Oui, oui. Il y a la crise, idrimen ulac, c'est normal. Mais on est là derrière, je pense, ils peuvent faire quelque chose, la main dans la main. Absolument. Akka, neɣ xaṭi? D awal lɛali, absolument. Ilaq ad nekkat deffir, njebbed, inna, tout ça. Non, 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 mais ur tessefraḥ ara tmurt-nni, ur tessefraḥ ara, ça marche pas, atan, cwiya, cwiya. Et la JSK, c'est la même chose. Et la JSK, elle est touchée quand même. Absolument. Ouais, le centre de formation, ça fait longtemps, ils essaient de parler de ça, ça marche pas. Absolument. Atan, le stade-nni ajdid ulac. Alors, yani, les robots, ok, c'est pas des robots, ils ont des sentiments, sɛan, ttḥussun, ẓran amek, mačči deg i llan. Mačči dagi Kanada, Marikan i llan, je sais pas moi, atna di tmurt, tamurt ur tessefraḥ ara. Et même nutni kif kif. Oui. Mais ils essaient de faire de leur mieux pour que la JSK, elle va rester debout. Ilaq ad ten-encourager, ilaq mi yeɣli yiwen ad s-nkemmel. Nekkni akken i nga, nekkni s Leqbayel, c'est comme ça. Akken ay yeɣli yiwen, ad s-nkemmel ar lqaɛa. Non. Absolument. Laisse-le, ad d-ikker, ad d-yaki, ad ten-encourager. C'est comme ça, a Dda Muḥend. D awal lɛali. D awal lɛali a Takfarinas. Mazal, tura nekkini, wagi d ṛṛay-iw, c'est mon... Non, d awal lɛali, d ṣṣeḥ. C'est vrai, c'est vrai, yettɣaḍ lḥal. Nekkini, sincèrement, a Dda Muḥend, asmi texṣer la JSK akked Cclef, wala 3 jours, waḥed ssmana, gar tura, c'est pour ça, mi d as-ttawleɣ. Voilà. C'est pas bien. Oui, oui. Ma texṣer la JSK, ur lxedma s ddreɛ. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tessefcal imi ara twaliḍ l'équipe texṣer contre l'ASSO n Cclef, surtout tesɛa des problèmes, tuqem akkit. Neḍmeɛ ad d-terbeḥ dinna, yeɛni neḍmeɛ. Ces derniers, nutni sɛan akka kra les problèmes internes. On verra comment ça va se passer. A Dda Muḥend, a Dda Muḥend, je vais te rappeler quelque chose. La JSK, à l'époque, je me rappelle jusqu'à maintenant, Asmi tella la JSK, les Coupes d'Afrique, toutes les Coupes d'Afrique. En 2001, ama tuɣal ama 95, ama dinat, à chaque fois ma xedmen un bon résultat en Coupe d'Afrique, soit ɛeddan, ulin les quarts de finale, demi-finale, wwin la coupe, akken ad d-uɣalen ad lɛeben le championnat, xesren. Nekkini, tagi, ça m'a resté dans ma tête. Asmi wwin, même asmi wwin les Coupes d'Afrique, les trois Coupes d'Afrique de la CAF. Oui. Akken ad d-uɣalen ad lɛeben, on avait des bons joueurs à l'époque, là. Mais à chaque fois ma ad d-uɣalen ad lɛeben le championnat, nexṣer. Nekkni ad nexdem akk tameɣra, terwi tin imawlan, yalla. Soit wwin la Coupe d'Afrique, neɣ acu, akken ad d-uɣalen ar stade Tizi Wezzu, neɣ je sais pas, ad xesren. Oui. Ad xesren avec les équipes moyennes et les équipes faibles. À chaque fois, c'était comme ça. C'est ça. Mais tikkelt-agi, c'est vrai, c'est vrai. Même nekkini, même neḍmeɛ akk ad d-rebḥen Cclef. Mais malheureusement, ça n'a pas marché. Ça n'a pas marché, ça n'a pas marché. Mais il faut les encourager. Tura, xaṭer ḥala win i yettewten i yeẓran acu i t-yuɣen. Quand tu joues, ad tleɛbeḍ ballon, tikwal, tleɛbeḍ akk ballon, neẓra amek tleḥḥu teswiɛt. Akken yiwwas, tu vas être un jour sans. Ça veut dire tleɛbeḍ, mačči d keččini. Ass-nni mačči d keččini. L'équipe ass-nni contre Cclef, ils étaient pas là. Ça arrive, ça arrive. Ah oui. Et ça arrive, il y a des journées, tleɛbeḍ, ass-nni ad tafeḍ iman-ik. C'est comme ça. Ça arrive des journées comme ça. Même ilindi, ma tecfiḍ, a Dda Muḥend, hedreɣ fell-ak cwiya, parce que atan hedreɣ ciṭuḥ. Ilindi, ma tecfiḍ akked Tajnant akked Mdiya, nehder-d akken, c'était la même chose. Neḍmeɛ akk ad rebḥen Mdiya, neḍmeɛ ad rebḥen Tajnant, iba xesren. Ils ont perdu les deux matchs. Yiwen à huis clos, wayeḍ Tajnant kif kif. On a perdu, ma tecfiḍ. Absolument. D awal lɛali. Ok, Dda Muḥend, hedreɣ fell-ak, semmeḥ-iyi ma hedreɣ ciṭuḥ. Non, non, xaṭi, ulac fell-as. Nniɣ-as kan ad k-steqsiɣ ciṭuḥ ɣef winat-akini, ma tesliḍ ɣef le conflit-akini, la FAF, la Ligue, d acu i tettwaliḍ fell-as? Ɣef acu? Le match-nni, teẓriḍ, yeḍra le match MCA USMA. L'USMA ur tparaṣ ara, tboykotti. Umbeɛd, ouais, c'est tagi. Après, quand même, l'USMA, ils étaient suspendus, waqila, شحال كذا. Voilà. Un match plus 3 points, waqila. Défalcation, absolument. Donc, tban-d am ticki d taki yesṭerḍqen une crise gar la FAF akked la Ligue de football. D acu i tettwaliḍ kečč deg-s? Hada Muḥend, nekkini, la JSK kif, tezmer ad tekcem mani wandi. Oui. La JSK, vraiment, ad hedreɣ ɣef la JSK, ad hedreɣ ɣef la JSK. Ma wid, Tanemmirt-ik. D axxam-iw kan. D'accord. Bu uqamum-nni mačči, akken s-yenna winna, akken s-yenna winna, bu uqamum-nni mačči d nekk ara t-yawin. Ah, ur ttwari yid-i, ur ttkar yid-sen, ur ttken yid-i. Ki la JSK, tura mi lecɣal la JSK, i d-hedreɣ ɣef la JSK, d wid i k-nɛam Rebbi ccɣel-nsen. Kunwi d Rebbi ccɣel-is. Absolument. D awal lɛali. Kiki, ya Dda Muḥend, je suis pas hypocrite, la ɣaleb, la JSK, c'est la JSK, je parle de la JSK, ḥemmleɣ la JSK, yettɣali lḥal ma xesren la JSK, ma d ayen nniḍen, ad ten-iɛan Rebbi ccɣel-nsen. Ur k-id-uɣ ara. Kul ad iɛan Rebbi ccɣel-is. Tanemmirt-ik. Akka, Dda Muḥend. Merci. Tanemmirt, ttḥadaret iman-nwen, afud igerrzen i keččini. Ad txedmeḍ ciṭuḥ n sport, Dda Muḥend, bac ur tɛegguḍ ara. Ur zmireɣ ara. Xdem ciṭuḥ n footing. Yugi ṭṭbib, yenna ṭṭbib ssett ttɣima. Ok, Dda Muḥend. Tanemmirt. Ttḥadaret iman-nwen. Yenna-d kečč tettkumuntiḍ kan l'information. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Tanemmirt. Ǧawlana. Ṣaḥ. Voilà. Takfarinas i ɣ-d-isawlen di Lkanada. Azul. Azul fell-awen. Azul, ɛeslama. Aniwa? Ǧamal i Paris. Ǧamal i Paris, lɛeslama-k a Ǧamal. Amek, ça va? Azul. Ça va. Kan, doucement. Ça va, ça va. Eh ben, lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-teḥkuḍ? Acu ad neḥku? Ma nuɣal ɣef lmatch-agi n JSK, xas akka. Oui. Ur sincèrement, ad txedmem ciṭuḥ la qualification. Ur ttqerrib ara, ur ttqerrib ara aṭas ar umikru-inek, ma ur d-itteffeɣ ara ṣṣut mliḥ. D'accord, iwa kan. Akken c'est bon, akken yettbin, parce que sinon yettuqam, yeḍra-d une coupure akkenni. Voilà. Voilà. Ma tenniḍ, tagi, les matchs-agi txeddem akk, la maza d acu. Voilà. Akken teqqar, akken, am lmetl-nni, ad txedmeḍ match d lɛali, ad txedmeḍ rebɛa diri. Alors, neẓra amek ara t-nexdem tura. Alors, ma nefhem-itt akk, sincèrement. On comprend rien du tout. Tikwal, les supporters, ur ẓriɣ ara atan bḍan akk yeqqar, mais on comprend, sérieusement, les supporters qui critiquent, c'est des vrais supporters. Absolument. Parce qu'une équipe akken neɣ recrutement akken d lekdeb, c'est faux, d lekdeb. Ilaq neḥbes ciṭuḥ deg llax n winnat, mačči d iderɣalen nettwali, xaṭi. Mačči akka. Yebɣa ad yexdem l'équipe, yexdem-itt akken ilaq lḥal, ma ulac, ala, ma ulac, voilà. Amek ara yexdem? Twalaḍ aberkan-nni, yewwi-t-id iblisi u Ǧumaɛ, Ǧumaɛ-nni amek i s-qqaren akken. Ǧumaɛ. Une blessure bizarre, une blessure vraiment. Voilà, c'est Mais normalement, uqbel, imi t-id-wwin, normalement, vérifier akkit, vérifier, yesɛedda normalement une visite médicale, yesɛedda kullec. Nnan-ak blessé pendant l'entraînement. J'ai l'impression, j'ai l'impression, ar JSK, icba-yi-tt Rebbi, c'est des équipes, nesɛa-ten nekkni les intervillages, akk la comité, gad yeṭṭfen akk, yeɛni les intervillages, icba-yi Rebbi akkenni, ulac, y a rien. Ad txeẓẓer le Raja de Casablanca, acu xedmen dernièrement, acu la salle i xedmen des conférences, une par rapport à JSK, teqqareḍ rjameɛ, rjameɛ, rebɛa ṭwabel, allez, kellex ɣef lɛib, hḍer. Non, mačči akkagi. Bon, ça, ur ẓriɣ ara, je sais pas comment ça. Après, mkul yiwen acu d-yettawi. Ad d-yehḍer Ɛibud, ayen ad d-yini, puisque ad d-yehḍer, parce que nehni deg la direction. Ad d-yehḍer wayeḍ, déjà, dans le plateau, ttemsefhamen ara. Plusieurs fois, mačči d ayen d-yini, ad d-yini wayeḍ. Après, on comprend pas, sincèrement, ça. Tuɣal dayen, ḥeqq Rebbi, sincèrement, yella n tafarist, ma tuqayt akk lmeɛna-s. Wallah. S'en fout, c'est Dayen, tfecleḍ. Tfecleḍ. Ah, dayen. Ah, c'est fini, ça y est. Ça, ulac laman. Tu vois ce que je veux dire ? Il y a pas de confiance, ulac laman. Ɣriɣ-d un commentaire iḍelli waqila, yekteb-it-id yiwen dinna, yiwen qqaren-as Charlemagne, quelque chose comme ça. Oui, oui. Yenna-yak, les matchs i d-yeggran ur ilaq ad asen-nsemmi les matchs, les défaites. Oui. Et j'ai bien peur, il a raison. Oui, ma tkemmel. Pour y aller, ad d-terbeḥ di CSC direct. Ah, yeɛni ad d-tkecmeḍ akk, surtout les huis clos-agi tura ur ẓriɣ ara, la victoire ad d-tawi. Rien du tout. Ulac, c'est une équipe akka, ad tesɛu leḥrara akka, après ad tlaci, après ad, ah non, c'est voilà, ah oui, c'est d lektab, nettwali JSK zik, ur nettruḥ ara les années 80, parce que nekk, JSK 79 déjà, ruḥeɣ walaɣ-d le match Vita Club, la Coupe d'Afrique des années 80, 79, 81, akken i tura. J'étais au stade en plus d agrud akk ya. La, incroyable. Et ben, les années, ad nwali kan les années-agi, qqar akka, je rends hommage, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Je rends hommage i Ḥennaci, je suis pas pour Ḥennaci, hein. Ad d-adreɣ isem, mais ça me permet ad d-adreɣ isem. Je le rends hommage, yeṭṭfen JSK au moins 15 ans. I le sommet. Les 8 ans-agi iɛeddan akka, yehlek, yeɛya, yeṭṭraya et tout. Ass-nni iruḥ la dire. Mais ayen iɛeddan, je le rends hommage. Yeṭṭef-itt i le sommet. Amer mačči d netta, ur neẓri akk amek. Voilà. Et là, on doit penser à ça. Yexdem l'équipe, yexdem l'équipe, yewwi-d l'équipe, surtout l'équipe-nni i d-yewwi tlata les Coupes d'Afrique d'affilée. Je te jure, c'est une équipe de rêve. Absolument. Voilà. Tɛedda akkenni, tɛedda akkenni ṣṣeḍwa, win akkenni commencé, ur tuɣal ara l'équipe akkenni jamais. Impossible. Ah, tura, après, ad uɣaleɣ ɣer winna tagi, wagi yeṭṭfen akka tura la direction, yeṭṭfen tura winna. Asmi tt-yeṭṭef Maǧen d Zwawi, ttɛeddayen di les plateaux de télévision, ad kritikiyen, JSK ilaq-as les grands joueurs, JSK ilaq aya, JSK ilaq waya, ilaq, ah, yerna tura en place, mais bien les grands joueurs. Ah, non. C'est fini, ça. C'est difficile. Voilà. Oui, oui. Voilà. Eh ben, c'est malheureux. Kemmel, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Voilà, c'est malheureux ad naweḍ ar dagi merra, mais finalement, après, ssneɣ les gens i ikecmen ar stade dinna. Kecmen, yeɛni, semmi contre CRB. C'est des rages. Nekk lliɣ dagi, sincèrement, à leur place, ad kecmeɣ ar stade. Parce que c'est pas comme ça qu'on joue. C'est pas comme ça avec une équipe, surtout akken am CRB. 7 à 0 à un moment donné, 3-0 dagi. Xẓer déjà amek tkul akk les jeunes, moins de 17 ans, merra, xesren deux fois i Tizi Ouzou avec CRB. Une équipe moins de 17 ans, que des espoirs, d acu-ten akka. 1-0, 1-0. Ça veut te dire, c'est ça. Ma d lehdur akk, nhedder akka, on va faire ça, on va faire ça, arrêtez de parler de ça, arrêtez de parler. Xdem une équipe, ayen nniḍen, parler-t-id déjà à un moment donné. Xdem une équipe merra, tagi, i d-isbinen, ayen ara txedmeḍ, tu laisses de côté. Xdem-it à côté, c'est pas la peine ad thedreḍ dans les télévisions, ad xedmeɣ centre de formation, à quoi sert? D acu ayen ad thedreḍ? Il faut aller sur le terrain u xlaṣ. Voilà, pour aveugler les gens. Pour ad tesgneḍ lɛibad, d lekdeb. Après, ak qqaren kan les supporters, fket-asen lweqt. Mačči lweqt asen-tefkem, fket-asen lweqt. Déjà, acḥal 2 ans. Ayen tagi, ilin d axir useggas-agi. C'est vrai, tella yiwet la question, le centre de formation, il est parmi l'un des projets essentiels de l'équipe n Crif Mellal. Donc, Crif Mellal, akked wid i t-yettɛawanen. Est-ce que dɣa ma tḍul ddeɛwa de temsalt-akini n Rebrab, est-ce qu'il va être abandonné le projet, neɣ amek? Parce que, est-ce que il est lié bark ar Rebrab ad t-ifinansi, ad t-yexdem, neɣ ilaq la JSK ad tqelleb abɛaḍ nniḍen, un sponsor nniḍen, bac ad t-yexdem? D acu i tettwaliḍ keččini? D acu ttwaliɣ, d acu neɣ xaṭi? Je vais dire une chose. Mellal, la première fois, asmi d-iruḥ, yeɛni yebɣa ad iruḥ ad ixdem ar JSK, oui, il n'a pas l'intention de faire un centre de formation. L'intention de faire une grande équipe, ad tt-ixdem. Il va faire, il va faire l'équipe akken xedmen. Après, yekcem-d, ur ẓriɣ ara akka acu yellan. Mais non, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi, quand même, iruḥ-d, il a secoué aṭas les projets, il secoué les sponsors, on peut pas nier lḥaǧa-yakini, même le centre de formation, yufa-d un lien, c'est-à-dire yufa-d le lien-nni avec Rebrab pour lancer, iruḥ-d Rebrab am daki neḥḍer, iruḥ-d xas yeɛni nekkini ur d-ḥḍireɣ ara la cérémonie-nni, mais quand même j'ai été ar umkan-nni, donc on peut pas dire belli il y a pas eu l'intention. Xaṭi, tagini, c'est pas possible. L'intention tella, nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ la grande question qui se pose, ma yella ḥedd iberdan, ma yella nemlal-d d Crif Mellal, ma yexdem une conférence de presse, neɣ ad as-nini, est-ce que ma yella tura yebloki à cause de la collaboration avec Rebrab, neɣ les services-ines, ma tebloki à ce niveau, est-ce que le projet va être bloqué définitivement? Est-ce qu'il n'y a pas lieu d'aller voir un autre partenaire, un centre de formation akini? Ẓriɣ di tazwara, ɣer kid le centre de formation. Mi k-d-nniɣ Mellal, au premier temps, mačči centre de formation i yellan deg uqerruy-is. Ur d-qqar ara akkagi, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ s aqerruy-is. Netta, il a déclaré, il va faire centre de formation, l'académie, il a pris des contacts, iruḥ-d Fergani, iruḥ-d, quand même, on peut pas nier l'intention, ou même les actes llan, on peut pas les nier. D acu nniɣ-ak-id? Est-ce que ma yebloki kra dayen, ad t-nettu? Voilà, c'est tout. Xaẓer, abloki, bloki. D Rebrab i d kullec. C'est ça, netta Rebrab, il est, atan ḥebsen, yeḥbes kullec. Rien à dire. Mais hḍeṛ-ak-id ɣef Mellal, asmi d, uqbel akk ya, ça veut dire, uqbel ad yeṭṭef JSK, uqbel akk, asmi d-yestaki dans les plateaux, vers télévision et tout. Ad yataki Madjen akked wigad yellan dinna à l'époque. Ilaq aya, ilaq les grands joueurs, ilaq aya, nekk ad d-awiɣ Ziyani, ad d-awiɣ aya, ilaq waya, commencer. En plus, llant tinna, ccahad, les vidéos yellan winna. Après, asmi tt-yeṭṭef, ur ẓriɣ ara comment ça se passe, kečč yewwi-d akk igad ay ixeddem yid-s, tḍewwer centre de formation. Afken aya, illa centre de formation, nekk ur d-nettawali joueur ɣlayen, ibeddel. Tout à coup, il a fait un virage à 90 degrés. Là, déjà, ça me donnait une idée qu'il y a rien de... Après, voilà, le centre de formation, yexdem, yebɣa ad xedmen un fonds de commerce. Un fonds de commerce, le centre de formation, ad xedmen lbiɛ u ccra. Voilà, acu yella lehdur-nsen, Non, non, xaṭi, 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 ad xedmen lbiɛ u ccra. D'ailleurs, il y a même pas, kra n win, je sais pas, joueur, amzun akken ur bɣin ara ad ǧǧen joueur, yeɛni pour donner un joueur d'expérience, dinna tagi ilaq ad t-ḍeggren. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Bon, Ben Xlifa-nni tura, heddren Ben Xlifa. Tanemmirt-ik, ur d-njebbed ara fikri akkit, mačči d waki le point. Voilà. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, merci. Voilà. C'est pas le sujet, teffeɣ le sujet bezzaf. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D annect-agi. Non, ma d-nuɣal tura f, voilà, winna tagi ɣef les matchs-agi merra, bon. Moi, je crois pas les victoires, sincèrement. Sérieusement, je crois pas. Ad terbeḥ un match. Tezmer ad terbeḥ un match, ad texdem un match nul. Mais ɛla ḥsab le jeu, ɛla ḥsab, ad rektev, je vois pas. Je souhaite ɣelṭeɣ, ad ɣelṭeɣ. Je souhaite, mais je pense pas. Inchallah. Il faut être, Inchallah tɣelṭeḍ. On souhaite, Inchallah tɣelṭeḍ akken ad terbeḥ JSK. Ah, là, on souhaite ad ɣelṭeɣ, mais après, ça... Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Tanemmirt. Aya, merci mi d-tsawleḍ. Ṣaḥa. Slama. Ṣaḥa. Akkagi, aql-aɣ en avance. Azul. Azul fell-awen a Mimu. Azul, lɛeslama, ça va? Ça va, Caɛban nniḍen a Mimu. Aniwa, aniwa tamezwarut, anwa kečči? Caɛban nniḍen, Caɛban nniḍen. Lɛeslama-k a Caɛban nniḍen. Ça va? Ça va a Mimu, la, ça va. Tura argaz-agi n leɛyi i d-issawyen, Caɛban, sin as-décourager ara. Oui. Tura kecmet dégoût nekkni akter, meɛna obligé ilaq ad nkemmel. Absolument. D awal lɛali. Obligé, courage kan a gma, ẓriɣ belli tḥemmleḍ JSK, ilaq ad dégoûtiḍ. Tura, bɣiɣ ad nuɣal match-agi n Qsenṭina, ciṭṭaḥ kan akka. Ma yella d lleɛb-nni i tleɛb JSK ussan-agi iɛeddan, swa di la Coupe d'Afrique, neɣ swa di les matchs n championnat, match-agi n Qsenṭina ur trebbeḥ ara. Ur neẓri ara amek i ttpreparin i lmatch-agi tura, amek ay leɛben. Ma yella d lleɛb-nni leɛben avant, ur tinna rien du tout. Ma yella d système nniḍen ay ibeddlen, balak zemren ad xedmen lḥaǧa si Qsenṭina. Voilà. Mi d lmuqi akka, ḥaca ma yella kra ad uɣalen ar lleɛb-nsen amek ay leɛben. Parce que lmatch-nni n Paradou, en fait, mačči d JSK i fort, Paradou i yeɛyan. Voilà, parce que Paradou iban kullec zéro i teswiɛt-nni ussan i iɛeddan. Qualifiés di la Coupe d'Afrique, ad twaliḍ la Coupe d'Afrique, a Mimu, ad twaliḍ, mačči d ayen ad d-nini, la Coupe d'Afrique, wala yaḍi, amek akka, Sidna Balwan, asmi akka wagi i yeddan ar l'Afrique. Akka a Mimu, wala akkagi. Centre de formation, iha, JSK. Mais je ssarameɣ Mellal akk la direction akk n JSK, ur ṭeggaren ara les joueurs avant ad d-awin. Ilaq ma wwin-d quand même, ma ufan-d irkelli, parce que les joueurs, voilà, nettwali sur la, les joueurs presque c'est le même niveau. Llan kra akka i d-yettbanen akka cwiya, mais quand même, llan ciṭaḥ les joueurs akkagi, iha, fama. Am ujewwir-agi, tqeṣṣer, wagi d-iruḥen akka si Paradou, isem-is akken i wenna. Ben Xlifa. Ben Yusef-nni, Ben Yusef. Ben Yusef, ih. Isba ya Rebbi, ixdem l'erreur di berra, ur t-ixdim ara di JSK, ya di ttqadar, ɣaci ttqadaren-t, ya bien toujours, pour les intérêts JSK, nekk ssarameɣ ad as-semḥen, il n'a rien fait, uqcic-nni. I lḥaqiqa, semḥen i Uqasi, ula d netta ilaq ad semḥen. Ih, semḥen, isemḥ-as, ihḍer-d Mellal, nerra-t-id, iban-aɣ-d ssmaḥ kullec. Ih. Akka. Tura wakini d ccɣel-nsen. Ccɣel-nsen. Yaqal d parce qu'il n'a rien fait, il y a rien fait warrac-nni, ça d acu i xedmen. En plus, ur d-iban ara kullec d ṣṣeḥ, kullec flou. Hedren-d kan, iruḥ wawal, dayen yekfa wawal. Bon, nessaram, voilà, nesɛa l'équipe ihan, voilà, nessaram, parce que les équipes ad zehrent akk iman-nsent, ass-agi kun ad nɛeddi Tinduf, ad nɛeddi Tinduf, zemren ad aɣ-d-rebḥen, parce que Tinduf ad zehren iman-nsen, ẓran akk JSK iɛfan. Absolument. Ma ulac l'équipe i yesɛin tura, parce que ma ẓriɣ ara, anwa akinin Barcelona truḥ ar PSG texṣer s 4. Oui. Mamak, voilà, les équipes-nni terbeḥ JSK zik s 11, truḥen-d ar Tizi Uzzu, nugad ad aɣ-rebḥen. Bon, d ayagi kan i k-yenna ɛemmi Muḥ. Tanemmirt-ik, merci. Nessaram abrid ad iḍul JSK, ad tgerrez i Inchallah. Rebbi ad d-iffeɣ, ma d ssuṭer-nneɣ ad t-nebnu. Tanemmirt a ɛemmi Muḥ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Aya, ar tufat. Donc, akkagi, tura, llan wid i d-yewwin Top Chat, nnan-ak, c'est vrai, les dirigeants actuels font de leur mieux pour bien structurer le club, mais ils vont pas atteindre les objectifs avec l'effectif actuel. On a juste, voilà, on a juste une équipe moyenne. Ẓer wi d-issawalen syakini, ad s-id-nsel, ma yella wamek, non. Ur ilaḥ ara système akini. Ur ilaḥ ara système akini, malheureusement, ur ilaḥ ara système akini. Ẓriɣ ansa d-issawal, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik. Ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ. Donc, voilà, d wakini, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik, ur ẓriɣ ara d acu système i s-d-tessawaleḍ. Nnaṣer, lɛeslama-k a Nnaṣer. Lɛeslama-k a Nnaṣer. Msa lxir a Dda Muḥ, msa lxir akk imsefliden i d-isellen. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah, kan. Amek? Allah, aql-aɣ a Dda Muḥ, ça va. Wallah, bah, très bien. Ur truḥeḍ ara lmatch-nni n Lezzayer, neɣ truḥeḍ? Awa, ruḥeɣ ara a Dda Muḥ. Ruḥeɣ ara xedmeɣ. Ah, d'accord. Yeṭṭef-ik lxedma. Zemreɣ ara ad ruḥeɣ. Oui. La, wala, maɛlic. Sliɣ-awen-id, enfin, ɛla kulli ḥal, malgré d-sawaleɣ ara akk ssmana-agi, mais quand même, sliɣ-awen-in, yeɛni, xeddmeɣ la rediffusion. Oui, oui. Ttɛawadeɣ-awen-id, parce que kini, tikwal, Yeṭṭef-ik, voilà, ar uxeddim, et cetera. Maɛlic, bien sûr. Mais ass-agi-nni, sliɣ-awen-in, sliɣ-as i uqcic-nni d-isawlen tura, mačči dɣa tura, win azgelli. Yeɛni, wallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ayen i d-yenna presque akk d ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Yeɛni, presque. Acu kan, idirayi kan ciṭuḥ, lbiɛ les joueurs, et cetera, le commerce n les joueurs. Dinna, sina, il faut pas penser akka kinak, mais ayen akk i d-yenna a Dda Muḥ, nekkini yewwi-d Rebbi yesɛa lḥeqq diɣen, terna d ṣṣwab akk i d-yenna, même les déclarations-nni n Mellal akk, asmi d-yewweḍ, yenna-d diɣen d ṣṣeḥ, niqal yebɣa ad d-yawi Ziani, et cetera, ad d-yawi les grands joueurs, après iḍewwer-itt à la formation. Ṣṣeḥ, yenna-yaɣ-d ɣef centre de formation akkin. Tura, il faut que ula d netta diɣen Crif Mellal, ad s-nini, il faut que ad tɛeddiḍ ɣer le plan B. Tura, win aɣ-d-ipromin le centre-agi, atan Allah ɣaleb meskin, atan mačči deg ufus-is i yella, winat-agi, ad d-isellek Rebbi sraḥ-is, ncallah. Ncallah. S-nettmenni ara akk annect-agi, en plus, ana d amɣar, mačči yiwen jeune yezmren ad yeṭṭef neɣ ad, alors, même tura Crif Mellal, il faut qu'ad iɛeddi ar le plan B. Tura ma yella, ma ɣaleb, i d-ifka Rebbi teswiɛt netta d Monsieur Rebrab, nekkni nettraǧu tura. Ilaq ad yettraǧu indéfiniment, ma tefra temsalt. D wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ur ilaq ara nettraǧu ayma tefra temsalt Mass Rebrab bac ad tefru temsalt le centre de formation. Il faut passer le projet. Voilà, c'est ça. C'est pour ça que d-nniɣ, il faut que netta ad iɛeddi ar le plan B, Ya xuya, tura il faut ad iḍebber win ara yebnun centre-agi de formation. Ma yella niqal c'était privé Rebrab, neɣ ma ulac tura ad ixeǧǧer un autre, ad yernu tant que netta la JSK, alors est-ce que netta le président, netta kullec, ipromet ad d-yekcem tadrimt, ipromet xilla leḥwayeǧ, yexdem, mačči i d-neqqar ara nekkni, yexdem, bien sûr, bien sûr. Akken qqaren lmelḥ, tout de suite ad nettu acu, amek, anda tella, amek i tt-id-yessufeɣ. Mais quand même, ula d netta, yeɛni, yewwi-d Rebbi lukan ad isenqes les déclarations, ad yexdem plus de déclarations. Parce que ara ttwaliɣ les déclarations, axeddim yenqes. Tura l'équipe mi ara tt-nettwali attan telha tfuḥ, telha tfuḥ. Ur nessin ara même pas l'équipe-nneɣ amek i tleḥḥu. La défense, les derniers temps, nesɛa problème la défense. Ur nesɛi ara, lukan ad ɣlin sin blessés, neɣ yiwen ad yesɛu une déchirure, wayeḍ ad iblessi, la défense ad teqqim tɛerra, a Dda Muḥ, tɛerra. Alors, il faut que diɣen ula d nutni, niqal c'était programmé, ad nexdem netta d les jeunes, après tura, après la Coupe d'Afrique, la Coupe d'Afrique, mačči s les jeunes, ṣṣeḥ zemren ad xedmen, yeɛni, ad ruḥen lembeɛid ciṭuḥ, mais mačči ma yella ad nettruḥ ɣer l'Afrique, ad nettruḥ akkin, ad nettruḥ ar dihin, à la fin de compte, i wakken ad neffeɣ kan i les poules diɣen, c'est pas la peine. Vaut mieux ad nconcentrer ɣef championnat-nneɣ, au moins nesɛu un titre ad yernu i l'histoire de la JSK, diɣen ad yekcem diɣen. D annect-agi nek. Rnu diɣen, nekkini ẓriɣ la JSK acu yeɛǧiben ara Dda Muḥ. Les déclarations-agi n Crif Mellal. Ass-nni diɣen, Ɛibud idemandi ssmaḥ, yenna-d belli nekkni aql-aɣ, atan idemandi ssmaḥ au nom de la JSK, Crif Mellal, et cetera. Wwin-d Crif Mellal ar Ǧu radio-nni, jebden-as-id iles-is, tout de suite, yejbed-d adossier-nni. Normalement, dinna, dayen, ana tefra. Ayɣer ad t-id-tjebdeḍ di la radio, web radio-nni? Diɣen, netta diɣen ixeddem akka deg lɣalaṭat a Dda Muḥ, neɣ yettprécipiti. Iẓdem, kima nqulu, iẓdem s uqerruy-is kan, ur yettwali ara. Alors, dagi, nekk ula d netta, nekkni, on est toujours derrière Crif Mellal, on a rien à dire. Mais il y a des, akken qqaren, leḥwayeǧ, il faut que netta ad t-yekkes. Ayen diɣen tella, ipromet-aɣ-id centre-agi-inek, tura ad ixeǧǧer wara ad ixdem centre-agi la JSK, parce que wagi-inek llan des promesses i promis aux supporters de la JSK. Absolument. Il faut que netta diɣen, akkagi a Dda Muḥ. D awal lɛali, parce que tura ma yella, d awal lɛali, d wakini, je suis tout à fait d'accord. Le centre de formation, il faut passer aux actes. Et il faut, ma ulac, ma yella c'est vital, neɣ ur ẓriɣ anwa ara t-ixedmen, un tel filière, winat le groupe n Cevital ara t-ixedmen. Oui, oui. Ilaq ad xeẓren un autre partenaire. Voilà. D ṣṣeḥ, d annect-agi nek i bɣiɣ ad k-d-iniɣ deg annect-agi nek. Tura, acu ara k-iniɣ, la JSK, nexṣer lmatch-nni nekkini, wallah ma iɣaḍ-iyi lmatch-nni, parce que aql-aɣ début de la saison. Oui. Ass-nni akk les supporters de la JSK, aql-aɣ début de la saison. Yeɛni, quand même, on n'est pas mauvais. Mi ara twaliḍ akka-agi-inek, dans le tableau, on n'est pas mauvais, on a des matchs retard. Absolument. C'est-à-dire, nezmer ad nuɣal à le tableau ma yella nesɛa une bonne équipe, yeɛni tura ma yella, il faut que travaillent les jeunes-agi-inek, il faut ad xedmen, ad kksen les petits conflits-nni, atan, ncallah, ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ, ncallah mačči d ṣṣeḥ. Nnan-d yella un petit conflit n Belaïli, je sais pas, netta d l'entraîneur i t-yesselɛab ara, parce que waqil iruḥ-d retard, neɣ amek akkenni. Alors, ncallah, les petits conflits-agi-inek diɣen gar-asen ad ttwakksen. Ncallah. Kul yiwen imir ad d-yefk ayen i yesɛa, imir win i iwulmen ara ikecmen. Absolument. D aya kan ad d-nini. Ma yella Qsenṭina, a Dda Muḥ, Qsenṭina, d acu ara d-iniɣ? I Qsenṭina nettawi-d les résultats, a Dda Muḥ, i Qsenṭina nekkni. Ah oui, hein. Iḥemmel, nettawi-d, mi ara twaliḍ, asmi tella Lḥennaci, a Dda Muḥ, nettawi-d plusieurs fois des matchs dinna, championnat, yeɛni, winna. Iḥemmel-awi, alors, ce qui fait, nezmer, yerna Qsenṭina, a Dda Muḥ, mačči d Qsenṭina-nni n ɛamayen ar deffir. Qsenṭina-agi akka attan txuṣ mliḥ, tesɛa des problèmes déjà, enfin, directoire, directeur-nni niqal yeṭṭef yeffeɣ, atan wwin-d wayeḍ yerna yeffeɣ, ɛawden un petit jeune akkenni, ancien joueur siyasi, atan tura zeɛma soi-disant attan tqeɛɛed iman-is, mais quand même, sɛan ara les joueurs, yeɛni mačči les joueurs-nni n zik i yellan, mačči d, xuṣṣen, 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 ɛla kulli ḥal, xuṣṣen mliḥ. Alors, ce qui fait, inchallah, ad nprofiti l'occasion, sɛan ara l'entraîneur, a Dda Muḥ. Oui. Sɛan ara waqil, sɛan ara l'entraîneur. L'entraîneur-nsen i waqil iruḥ. Oui. Alors, ce qui fait, d acu-t-akin, wwin-d yiwen un petit jeune, c'est un Suisse, neɣ ẓriɣ ara d acu-t. Donc, il faut profiter de l'occasion. Anɛam? Il faut profiter de l'occasion bac ad terbeḥ. Voilà, il faut profiter de l'occasion, u yerna diɣen ad ilin les supporters de la JSK dinna iḥemmel-awi, alors, ce qui fait, inchallah kan, ad ruḥen mebɛid, yerna diɣen nekkini xas ma nexṣer i Qsenṭina, maɛlic. Pour l'instant, pour l'instant, il faut que kul ḥaǧa tuɣal ar umkan-is. Il faut que, voilà, kul ḥaǧa tuɣal ar umkan-is. Il faut kan ad nexẓer tamsalt-agi akken centre de formation. Tura ma yella Rebrab, Allah ɣaleb fell-as, yezmir ara, neɣ bloquin-as akk les comptes-ines, neɣ d ddula i yeǧǧirin les comptes-ines. Alors nekkni, il faut kan nruḥ ad nexẓer le plan B, nruḥ ad nexẓer lǧiha nniḍen. Neɣ les sponsors-agi i yellan ad fken akk ciṭuḥ ciṭuḥ kul aseggas. Ma yella c'était prévu ad ibnu i ɛamayen, xas ad t-nebnu i 4 snin neɣ i 5 snin, maɛlic. Mais l'essentiel, ad ilḥu quand même. Ad nwali ciṭuḥ ubiṭun, ad nwali ciṭuḥ, akken qqaren, au moins iban belli atan yebda. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup a Naṣer i d-isawlen, akka i d-yekkan yid-neɣ. Tanemmirt-ik Naṣer, di Luxembourg i d-isawel. Sini tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Donc, akkagi, icba-yi-d Rebbi, ad neḥbes kan dakini tadwilt-nneɣ, nɛawen ass-akini ad neqqim kan waḥed tasaɛet, nneṣ ssaɛa ar tsaɛet, xaṭer akken teẓram les sujets mazal, azekka ad nuɣal ad d-nawi ɣef wayagi d wayen nniḍen, tetteddu-d temlilit akini contre le CSC, bla ccek, ma terbeḥ la JSK, ad yuɣal l'espoir ar imsebɣiyen, ar les supporters, ma texṣer, ad tḥerciw, taswiɛt ad tuɣal ḥercawet gar imsebɣiyen akked d le club neɣ d terbaɛt, axaṭer wulfen, wulfen les supporters, wulfen rrbeḥ n la JSK. Donc, akkagi, s wayagi kan ad ken-neǧǧ di lxir d lehna. Ad nfak ass-akini s taɣect nniḍen, imahat n Rabeḥ Xaṭi, ass-akini ad d-nawi taɣect n Rabeḥ Xaṭi, ad d-nawi taɣect n Rabeḥ Xaṭi, maɛlic, ma tebɣam, surfet-iyi ad tt-id-ssaliɣ dakini, Rabeḥ Xaṭi, neɣ ad d-nawi kan Yidir, qqim ar Yidir, neɣ Rabeḥ Xaṭi, ad t-id-ssufɣeɣ dakini. Voilà, ad d-nawi taɣect n Rabeḥ Xaṭi. Voilà, slewt-as-id i taɣect-akini ḥlawen n Rabeḥ Xaṭi. Surfet-aɣ, surfet-aɣ, ḍra-yaɣ-d un problème. Rabeḥ Xaṭi, as-nini tanemmirt-is i taɣect-akini ḥlawen i ɣ-d-yewwi akkagi, Is ara nfak tedwilt-agi n wass-a, tuɣ kan système-akini, système D, d wagi i d-sawalen, ur nesɛi ara logiciel de changement de caméra ar tayeḍ, niqal asmi yella la Hangout, nxeddem leḥwayeǧ-agi, tura on est obligé, l'essentiel ad nexdem une émission anda tzemrem ad d-tawim awal, u nekkni diɣenni ad d-nawi akken nezmer. Tanemmirt-nwen, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, neḍmeɛ azekka wid izedɣen dagi i temdint n Tizi Wezzu, dagi i temdint n Tizi Wezzu, ad rzun s waṭas, lketṛa, s waṭas, ad rzun akken ad d-kkin di tezdeg n temdint, asezdeg, le nettoyage n la ville n Tizi Wezzu, ilaq ad d-tekkim s waṭas bac akkenni ad nḥuss iman-nneɣ d tamdint zeddiget, ad nɛic avec rriḥa lɛali, aberdan lɛali, voilà. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.